Al entrar en el bosque, el aire se sentía fresco y un sutil aroma a tierra húmeda los rodeaba. El canto de los pájaros resonaba entre los árboles, mientras las hojas crujían bajo sus pies. Ana, siempre la líder valiente del grupo, llevaba un mapa que había encontrado en el ático de su abuelo. El mapa decía que en el corazón del bosque se escondía un lago de aguas cristalinas. A medida que avanzaban, notaron que el bosque cambiaba. La luz del sol filtrada por las hojas creaba patrones danzantes en el suelo. El murmullo de un arroyo cercano servía de música de fondo. Luis, desde su curiosidad, comenzó a coleccionar piedras de formas extrañas, mientras Marta recopilaba hojas de diversos colores, pensando que podría hacer un herbario.